Ӟа-ӟа-ӟа, колчо кырӟа. Воткаысь нырысетӥ школаын удмурт кылэз дышетон кутскиз ӵапак Валентина Черегова бордысен. Карысь Удмурт Кенеш огазеяськонлэн кивалтӥсез школалэн администрацизлы валэктыны быгатӥз удмурт кыллэн кулэлыкез сярысь. Табере тани 20 арзэ ини татын анай кыл дышетон программае пыртэмын. Ну, сначала было, конечно, сложно, потому что незнакомые буквы были. А с каждым годом у меня всё получалось лучше, и я узнала этот язык. И сейчас хочу его до конца доучить, и потом ехать к бабушке в деревню и с ней разговаривать. Мне сложно переводить текст, предложения, но слова могу перевести. Но таӵе мылокыдо нылпиос школаын трос ӧвӧл. Куинь ар талэсь азьло классъёсты полинациональной каризы. Полинациональный класс кылдытэмын, со туж ик умой, умой ӧвӧл со. Ӝыныез дышетэ класс, ӝыныез уг. Дышетоно ке, ваньмыз дышетыны кулэ. Вот, со адӟиське, ну, нокинлы но со уг кельшы. Та школаысь дышетӥсьёс трос нюръяськоно луизы. Соослэн тыршеменызы али витетӥ классозь удмурт кылэз быдэс класс дышетэ. Мукетъёсыз укмысэтӥ классозь ог люкетэз. Валамон ини, таӵе амалэн удмурт кылэз дышетон аслэсьтыз емышъёссэ возьматэ. Если ваньмыз дышетысалзы ке, вань классъёсын дышетысалзы ке удмурт кылэз, кызьы бигер кылэз Татарстанын дышето озьы ведь, соку со пырак мукет луысал, тросэз кин ӧжыт быгатэ вераськыны, солэн ассэ возьматэмез потысал, само, как бы, ассэ ачиз возьматон мылкыд солэн луысал озьы ведь. А соос татын ог куспазы уг ке верасько, гуртысь лыктэмъёсыз но соос вунэтыны кутско. Туннэ Воткакарын удмурт кыл уг чузъяськы. Нырысетӥ школаысь удмурт кылъя дышетӥсьёс сюлмысь тыршо ке но, югдур арысь аре умой пала уг воштӥськы. Та школаысь дышетӥсьёслэн 20 ар ӵоже тыршемзы токма медаз лу вылэм. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.